Pur, besok Mimin, betul? Emak baik ya, mau gantian biar semua tukang ojeknya kebagian. Iya dong. Mas Pur, Mak. Berisik lo Pak Imin. Apa lu Pura? Pak Imin. Lu Pura. Pak Imin. Pak Imin. Pak Imin. Udah, tuh ah. Udah. Biarin. Biar seru. Ayo pada berantem lagi. Ayo, Pur. Berantem lagi atuh. Ini kita berempat tukang ojek, Bang. Abang mau ngojek? Oh, kalian berempat tuh kan ngojek? Kirain cuma nongkrong doang. Mau kemana? Mau ke Gang 7, Bang. Ayo. Pecak. Emang giliran lu? Emang giliran siapa? Min. Mau kemana? Ini emaknya Mimin SMS minta anterin ke rumah saudara. Mau dijodohin ya. Tis, tis. Mana ada yang mau sama Pak Imin? Emang lu pikir ada yang mau sama lu, Purna? Purnomo! Wah, nyolot lu, Min. Sini lu gak berani. Si Miminnya balik lagi, Pur. Tuh kan, Bro. Bener apa kata gua? Lagi bengong dia. Det, jangan bengong, nanti batok ayam. Siapa yang bengong? Nih, gua lagi ngitung duit. Tis, setelah gue pikir baik-baik, kayaknya gue harus segera ngambil langkah deh, Tis. Biar gue nggak jomblo terus. Tis! Kamu ngomong apa, Pur? Gue nggak mau jomblo mulu. Gue harus segera ngambil langkah. Gampang atuh itu mah. Coba kamu berdiri, berdiri, berdiri. Berdiri. Kamu jalan ke situ. Nah, itu kamu udah ngelangkah. Selesai kan? Gue serius, Tis. Gue capek hidup sendirian terus. Maaf atuh, Pur. Kata bapak saya, sabar. Semuanya akan indah pada waktunya. Alah. Semua akan indah pada waktunya. Kapan? Waktunya tuh kapan? Tis. Kapan? Maaf, Pur. Saya bukannya nggak mau dengerin curhatan kamu. Tapi bapak saya nyuruh saya pulang. Tanyain sekalian sama bapak lu. Kapan? Waktunya itu kapan? Pur. Emangnya bapak saya cenayang? Ayo, ayo, wae, ah. Ayah, ayah, wae. Berangkat! Ya, Neng. Abang lagi mangkal nih di kaki lima. Dari tadi, Det, Kasman ditelepon terus. Iya, abang belum tahu mau makan apa. Makan ketoprak aja, ketoprak, Man. Bubur aja, bubur. Neng juga ya. Jangan lupa makan, nanti mahnya kambuh. Habis makan jangan lupa minum ya. Ya udah, Neng. Pada usil nih. Udah ya, Neng. Dadah, Neng Tini sayang. Ya elah. Bemo. Bang, ketoprak satu. Siap. Bentar ya, duduk dulu. Hei. Halo. Iya, Mak. Iya. Kasman jemput pakai mobil charteran dah. Iya, Mak. Waalaikumsalam. Ya, emaknya. Gimana Pak? Udah enakan belum? Alhamdulillah, Tis. Lumayan udah enak. Alhamdulillah. Tangan Tis dibawa kaki. Ah. Au, au. Pak, Lu apaan tuh, Tis? ini Pak, multivitamin untuk menghilangkan pegel, capek, kram, dan kesemutan setelah beraktivitas. Bapak minum ini. Nih, Semuanya? satu atuh Pak. Oh, iya. Eleh, eleh. Pegel dan capeknya langsung. Kaki gua masih pegel, lu ajak mancing. Ulu, ulu, kaki babe juga masih pegel. Bukan cuma pegel nih, nyeletit. Halo Pak, ke rumah Babe. Ya udah tuh Pak. Berangkat. Baru nyampe di jalan lagi tuh anak. Jak, Kenapa? gue di SMS sama emak. Minta diantar ngirim kue. Ya udah sono. Kenapa dia nggak minta tolong sama lu ya? Gue kirain lu sama emak udah baikan lagi. Iya ya. Kenapa emak nggak minta tolong sama gua ya? Kayak kemarin. Mak, bener nggak mau diantar kuenya? Kagak usah, udah minta tolong sama Mas Pur. Ya udah deh, kalau gitu saya pulang dulu ya, Mak. Wiwi juga ya, Mak. Tadi kan udah salin. Bener, Tis, lu bisa ngurut. Insya Allah, Beh. Elu, elu, Beh. Tisna kan sudah belajar ngurut dulu di kampung. Sama siapa? Sama Kang Ijah. Kang Ijah. Siapa di Ijah? Elu, elu, Beh. Ijah itu ahli ngurut. Sudah terkenal di kampung. Bisa ngurut apa aja. Dari mulai bayi sampai orang tua. Oh, ya udah. Jangan salah ngurut, Tis. Ntar kaki gua makin kecil lagi. Ya, Beh. Kenapa emak nggak minta anterin ojek lagi kayak kemarin ya? Mungkin gantian kali, Pok. Kemarin kan Bang Ojak, hari ini Mas Pur, besok Mimin, betul? Emak baik ya, mau gantian biar semua tukang ojeknya kebagian. Iya dong. Mas Pur, Mak. Kenapa nggak sama ojek aja, Mak? Mas Pur kagak mau nolongin emak. Mau, Mak. Ya udah, ayo jalan buruan. Ayo. Iya, Mak. Mogok. Mogok ya, Mas? Enggak, Mak. Sur.